Brenda, fáilte go dtí ar Mhuin Muice. Gur míle mágad. As má cór tá leabhar álín a gom ach bheidh sé anna bhá le haige bronta na snálaigh. Sais coffee table leabhar nó dúir tusa lomsa go raibh bhfuil sé sais self-help book an Aneas an leabhar seo na Aneas. Cá bhór tú an smíanamh chun an leabhar seo a chur le chéile? Well, an leabhar féin déirden ag an ar me chur le chéile. Leabhar a chur le chéile a bhí bunathe béladis cocuríine agus an deisgurt na héireann go generalta. So, dúir san féin okay, ach sin, tá sé sin chomór. Well, is agat. Higgum. Mar topic, tá sé rómhór. Agus an rud hochrísaí anamh ná leabhar a scríb thuairteach ólasún na rudaí a bhí ólas ag daoine fadó agus na rudaí a hiig daoine. Conas a hníad ar an saoil. Agus conas a bhainean sé sin leis an lá inmh. Beidir go bheith sin níos fearr dadúir an sampla dit. Tás agat is an saoil inmh. Bhí daoine cainte gcónaí ar flúirse. Abundance. Má hen tú isteach an taine seo leabhar, jóir tú de leabhar ar abundance. Cuid bhacha scrífa ag branda rannam Sarabán branach nach éarnach an écharí, just fós sí éarnach ar feag beidir seachtain. Agus dibí si agus scríb sin na leabhar seo go léir ar abundance. Ach má éis le seo, éis just ní leanach Carolina. Túir agus jóir ó dhia. Túir go fial agus jóir níos mó. An té gur leor leis begáin do dhia is leor le dia begáin dó. Now, da leif an a leabhar go léir tá scrífa mariaal ar abundance. Sin an rud a thugann tú, sin an rud a dhéann tú ar ais. Tá sé chu siimplí le sin agus ní leanach Carolina. Se agus úsáidan sé an focail sin i lán leabhar san lán jobh. Oh, yeah. Tá na leabhar na lán a chum, mar in sa chéan glúin bíonn sais buzzwords ann. Se. Agus in sa glúin seo, tá bhí go léir le níos mó agus níos mó agus níos mó agus níos mó. So scríban daoine leabhar a ráile chunas níos mó agus níos mó a áil. Agus hir deire Aoife, is a stigad a cheann atá abundance. Bhfuil is agad? Se. Muna bhfuil sé is stigad a chrí, ní bheith sé agad go dó, mar ní bheith tú riamh sásta go bhfuil go leor agad. Tá heidig an goléir a réine, tá go leor airgid acu, tá go leor do gachrad acu, ach tá siad fósil ar go hiile. Agus in san roundbug se sa leabhar seo ar sé look, nábí a lor a grodí dit féin, tú rodí de réin eile, agus tuca grodí ar eisfút. Se, agus tá lán daoine mar sin freisin nach bhfuil. Tá. Aber fichar na daoine seo go léir na sé ebrion aber le Simon Community, nó le Focus Ireland. No, daoine a héan a measclaníine atá fíor bhocht, I bhíor drochás. Agus tugann siad so a good ama go fial chun carú leis na daoine sin. Now, dearhann se go bhfuil na daoine sin a bhad níos sanna ná go leor melúnathe, mar deire ní cheanaíon airgid éarnad atá fíor luchfar. Now, ná bhí chéadal a mórt, tá airgid táchtach. Tá sé táchtach go meach go leor agat chun mreachtain go compórtach. Se. Ach ní cheanaíon airgid sláinte, ní cheanaíon sé caradas, ní cheanaíon sé grá, ní cheanaíon sé síocháin, ní cheanaíon sé na rudaí atá go fíor. Se. Agus tá seanachil agus tá dáin, tá pádar agus tá go leor rudaí san leabhar seo. An raibh sé dachar chun iad seo go léir a balú nó an raibh siad a gcónaí agat. Well, viidir gom all right, ach an rud a bhí dachar ná ránú a dhéanamh, mar is leabhar coffee table é seo. Tá grian grafanna Aneas ann agus tu mé rais go dtí an ránú, ach beidir má bhí níimdid an rud a hála ná go rána mise na PC scrífa, agus scríbas na PC béladis, agus scríbas pí sa mariaal a ché cheannacha. Agus an son ví sa lorag lérádaí nó pictúraí a raich lei sin. Agus tá fear óg Francach, fear anspéisiúil bailontóir óg Francach, tá sin na chonaí I gachaghine le beidir
cúblian na déag nó mar sin. Agus dús nadach sé anna spéisiúil is grúangrafador a líne. Agus dús nadach sé anna spéisiúil an takes a chuirta san. Agus ligin do interpreting a dhéanamh an takes é féin. Go bhairch sé sin pictúrí éon tíon leis an takes. Right. Agus siúdan rud a dhéanamar. Agus rilí bhí sé anna spéisiúil. Mar tas go corcoríine. Bím go chéan duine I féchaidir ceann slé, agus an blascaid, agus pictures, agus le hééis sin. Agus ní hé sin a bhí I gceann Lanka an grúangrafador seo. Bhí sé féchaidir an takes, agus bhí sé a lorg pictúrí a raich leis an takes, agus tá na pictúrí táléitir dom go bhfuil na pictúrí go hálan. Se tá siad Aneas an grúangrafador go híntach. Aneas leis an leabhar agus an nuair sin bhfuil is agat tá an fáilseachán an féin an obair é dhéon futta fata an fáilseachir se sin arás fuaidir daoine a bhí ábalta na grúangrafanna a chur fáil in resolution a bhí magalóir bhfuil is agat gur tháinig amach go maith. So tríd chéile bhí sé anna bheith a chu teachtar eiscirí na chéad cheist. Ráha a bhí ann. Hastig gwam na genres agsúla a spontaríine. Scialta, dánta, áráin, seanachil, tríréid, radit an sais sin. Agus ránís písa an se, but bhfuil is agad Aoife, da mena chuirla chéile a marach, dhéanaan ráha eile. Se, mar tá lán nach bhfuil. A rí sin teachtan se chuin dhéanaan ráha eile fós, tá sé anayachar ráha a dhéanaan. Agus cad a ceapan tú go bhfuil daoine fós an lá neamh ag a ggéanamh seanachil nó dánta mar sin? Ní dólam go bhfuil mar denimid rudaí ar slíad a friúil. Ach bhfuil is agat an rud seo atá anna fashionanta ar fad a láthair na huaire mindfulness. Se. A bheith a láthair, a bheith in san nóméid. Bhí sé sin ag na seandaine. Bhí sé sin go thomláin acu. Agus is é sin is dólam, sin é an rud atá coitianta idir an glún seo agus na seanach lúnta. Go dige bhfuil míid tuiscintanis go bhfuil sé anathachtach a bheith anad féin, bhfuil is agat a bheith I láthair ag an nómid. Cahamid anachadama bútha margheallar an ámatáile techt. Se. Beidir ná go sé nechar. Cahamid a lán ama a clíanamh an ámatá hart níl éon rud gur féidir le dhéanamh margheallar. An áit ina bhuilimid inis inmh. Sin an nómad agus sin an té nómad atá gain dáíre agus a bheith gan riamh. Agus bhí sé sin ag na seandaine. Agus bhfuil is agad ceann na tríréid. Tá a haíonn go mórlam náidir sé go bhfuil trí anam in san duine. Anam anála, anam mohála, agus anam spiridálta. Now, té sé sin go mór leis an tuairceir fad a bhíon daoine a dhéanaan cleachta ar mindfulness. An anam anála sin an tanam physiciúil. Dar inginn tú anála isteach, agus amach, agus isteach, agus amach, agus ibríonn se bhaig héin, ní gágad smaoine bheith, tarlíonn se. Right. An tanam mohála sin a bhíon farag, grá, fua, agla, fuach, cas, na rudí se go léir. Agus an son an tú ceann an tanam spiridálta. Sin an lá, sin an rud atá ann I gcónaí, an rud náthairíonn agus an rud a bheith ann go deo. Agus cé gur cincheap é sin atá na céta bliain díos. Is cincheap é hen go mór leis an látáile bheith. Se. Sin simúil sin an raibh siad go léir ó an Gaeltacht a cúig go mún nó gacát a cúig go mún. Bhí a léir I Gaeltachtaí agsúla a cúig go mún. Cuidice ó múscrí cúlé I gúnta chuí, cuidice I Bartláirge agus cuidice I gacharíine é féin. Agus cuidan na háráin tá siad I fuad na múna fad, bhfuil is agad, tá siad go chéanacht I gúig go mún. Bhí siad go léir as Gaeilge nuair a thosnaigh tú an raibh? Bhí. Right. Agus I rinne tus an astraán dó bhíad go léir? Ginnis an taistruchan, mar bhfuil is agad Aoife tá daoine ann
agus tá dtíine nachhfuil pún gailge nécharacha in an nóan goráidir ceir bliana léagar scaile fálam gailge, tá dtíine an nachhfuil pún gailge nécharacha. Ní hanan san agus nachhfuil tuiscinntecha ar a galtúr féin agus ar a traidisiún féin. Agus bhhailún go meach siad san ábalta an legan béarla an leabhar seo a léamh. Chomáile sin tá dtíine go bhfuil roinnt gailge acha, ach gur maiú legan béarla a bheith hain, chuna bheith cinnte go diggin siad é, bhfuil is agat. Sure. They said, yeah, I think that means that. Agus is féidir lo sé cáil. Sure. Agus feiceann siad go gilíonn sé é sin. No, is féidir lo just an béarla a léamh. Mar níl rud cinna a fad sa gailge agus sa béarla. Mar nuair bhí macríanamh as gailge, ní chiníim dírechan sa slí chéanna agus a chiníim nuair bhí macríanamh as béarla. Okay, so scríbas an leabhar seo fe mar defa a chrí féin. Sinné an rud ag féidir héin, an rud atá sa leabhar seo. Agus níl an béarla agus an gailge díreach cosúla i chéile. So déad fáin leabhar fiú cosúas agus é an legan béarla a bháin a léamh. Agus dádó fá mar bhrantna sé a chuine gan gailge, be siad ábalta gachad atá ána áil, really. Agus is tólam héin go bhfuil sé spéisiúil, is tólam héin go bhfuil sé des féchan siar, agus feiscint go bhfuil traidisiún a gin. Tás go an slí a ríis an sa látáin bhan, go bhfuil sé anna feisianta a bheith féchant Abramish Buddhism, mar bhealach de friúil chun a vesper adalta. Agus is bhealach anna bheith ach bhfuil is go tá an misteachas céanna in our traidisiún féin. Right. Rud a héin siar, I think, rih an Eaglas Catholicach, go dtí na sean dríthe agus na Celtic, tá a lán an misteachas in sa traidisiún atá gan héin, agus dhéanas iirecht go sin a thuirteisteach sa leabhar seo. Se, tá sé sin yes, freisin. Agus cumála sin scríb tú faoi gach seanachil nó dáin nó páidir freisin. An raibh sé sin dachar nó an raibh an óla sin a gut? Well, an dá idir bhí sé sin éasca golóir, mar an rud a scríb me, na an rud a cheapim mé héin mar jaall na seanachil nó na tríréid. Conna sig credim héin go bhfuil siad fé mar fá relevant den saoil atá a chahab again inis. So ní raibh sé dachar teachtar na tuaire mí, ach tá sé dachar a gcónaí rud a scríb agus bheith sásta bhfuil sé scrífa agat in san slí is fearr. You know, léon tú é agus airíonn tú focail agus an san féchan tú agus an tú nó. Ní sin díris atá me I gérig a rá agus fasnéon tú a ríis, agus sin an rud atá dachar, rud a bheith agat ar deireg an tú yes, tá sé sin ceart, tá sásta leis sin. Agus nílim cinnte frisise sé sin ní bhíon is agat riamh an frisin tú a le héad sin. Bud bhfuin is tainmh as caiimérá, bhfuin is anna hanamh as é scríomh, mar bhí orm a lán smaoineh dhéanamh. Se. A lán smaoineh, agus a lán rudaí a chasa timpeall im aganine go bhecin cad a bhí sa géirigh a rád áiríre. Se. Agus tá an ólas go léir anna simúil a gcódaoine chun é a léh freisin, agus chuna seanachil agus na páidir seo a cumád agus é chur leir tá sé tábhachtach nach bhfuil. Tá, well sin rud a cheapim, tá sé tábhachtach. Tá sé táchtach mar tá sé go madúin. Buineann sé linn féin, bhfuil is agat, buineann sé le de ahar, le de hanahar, le de hinseanahar, le na hinseanahar sin. Seo rud atá tagatha a nuas. Agus is linn féin é. It's rud sanúil dagrid féin é. So tá sé go madúin, I think. Sure. Féchantéir agus a rá, yeah, do you know what? They weren't so bad, these old ones. No. Ní raibh no. Yeah, is bralum conastá an misnach. Nach bhfuil sé sin. Tá mis gon é an seanachil sin a úsáidan is. Níor coolla mé é hana ach tá sé anna Aneas. Tá
Yeah. Well, sinné a deirtar an sa ag ar choghine. Bula tú le duine móthir nó ar an sráir san tú so chun san meisnach. Agus tá sé sin cho deir sé ar sin rudí leat. Se. I mean, sinné mar a bhairmín, mátá meisnach agin, agus mátá meisnach go má. Tá míid I déanamh bháil, right, agus an rud eile a haíonn sin á seo. A haíonn sé nach míon an meisnach go má I gcónaí. Déann sé, bíonn tú lá go má agus lá ná bíonn tú chomá sin, agus bhfuil is bit an slí go bhíon daoine kind ar galar intine agus rudaí mar sin. Se. Well, má éistan tú le ceist cosúla chunastán meisnach. Bíon is a god an duine a chuirn an cheist sin. Go bhfuil is aige ná bíon gach duine go má an tamar fad. Se. Ná bíon an pláinte corpnú intine go má an tamar fad. Agus is sais spraga is cáir don duine atá maithú go hulk go nahaníonn an cóluadar. Go bhfuil sé seo álaigh agus go bhfuil cáir le fáil. Se. Is bralam chun san meisnach. Ja, tá sé go hínta. Agus lehead de eile bhíonn sé go hulk. Agus léimh méid dáin eile agus bhí sé faoi na seanmhain ag irí a bheith óg. Agus bhí tusa rá ní ahraigh a lán ón lán jobh. Tá siú níor ahraigh? No. I mean, tá sé absolútely nádúra is stoilm. Nuair échan tú, ná ní bhecha sa gutsa é seo go fóil. Ach tá sa gomsa, nuair échan tú seachtas go háin tú, cána hála sé sin. Agus sin a dúirt an tanna bhean sa dáin, éirim mé bheith óg a ríis. Éirim a dhé mé bheith das. Na homarí, na omarí actually are sort of ravines. As an rud a geistigin a wrinkles. Na homarí a hían firóga im rúa, éirim a dhé a muint as. Well, siríon an daine le Botox. Yeah. Agus tá sé seo a céit a bliain díis. Yeah. So is léir dámach Botox an gan set fia. Well, sin leir ifar a caharanis nach bhfuil. Cadé? Tá sé sin leir ifar a caharanis. Sé, sin é an carú leir do chuid sé. An bhfuil éon planna go chun éon leir eile dhéanamh? Tá déanamh tá leir a chaime a chuir le chéile. Leir a bheith anas féisiúil. Mar jaall bhaná a dimig as éirn, timppel I lár an chéad se caite idir 8 agus neidir 60. Okay. Agus a chuig America. Na Aoife, ní raibh béarla acu, ní raibh I dachas ortha, ní raibh éon skillan na caharach acu, bhfuil is a god viidir na gcónaí bliain túa, gan lectrachas, gan isceratha, gan rudar be, agus chuidir isteach a garacha in America. Agus bégan dóibh slí a dhéanamh, agus cúpla bliain ó hin dhéanas sreachlóracha telefíse lo, agus tá leabhar le scríb a gom a dahí, agus conas a chuigan saildóibh. Absolute heroines, dhéanaidir cho ma, a tacht ó fac, agus an de banahhaine chu ir si tá rá lá brethe a gom. An lá a rugachaí, in 19 tá sé an sean is, agus an lá chuig si go dtí America in 1908. Rá lá brethe ir si. Okay. Os ag saoil nua fad te, nar chuig si go America. So is tá gobar sin, tá roint denta gomach níl an méid bhhailm. So sin an job de gáhíle agus a chuigteag le cúnmh dé. Ítach bhfuil cumát sús le de obair an bhá. Agus inistom tá Aneas, tá sé amach is féidir le é áil I éon siopa leir. Tá sé éon siopa leir há just figus ísans na siopa sin tá sé le fáir an éon siopa leir. Agus bruntnas nullag an bhá é. Gwen gur míle maithagat tá sé siad ará Aoife tásúla go bhfuil daoine géiste.